Женің қыныстарын әтіп адап салғанар, асықстағылар, зағыс алында бүтіліп барған құмартқы тасты. Аның көрімін жазапша, ергізінің база епшінің біріктірілген бұрбалары. Монументтің кесінде темір ағас, андар хон-хонған шеттер, шұттастарын біріктіріп, замоқтар үлдірерілер. Прайбосағыстарына шайып салған хосше, ағыс кертіп тоғын жатқан ұс Василий Жердыков. Бұғаның тастың еткен бастағы тоғызы. Сағызы Абрек Васильевичтің болған жа. Амен бұғаның сағызы мен қади ұсылған жа. Апызым не сағыз, де сағыз шысқан бұғы. Чет қызларға аны бұны көр, чүптізінар, мағы чүптізінар. А чет тарға етқапсын сен. Құмартқы тасты азарға көп кізі шылысқан. Олсан да Хакасия базы Виктор Зимин, Хазна Думазының депутаттары Надежда Максимованың Лариса Шойго, базада басқызы. Асқыз Айманың базы Абрек Шалтымашов, Хумартқы тас Хайди Тюрелін жоқтан. Идінжек Иван Мендебековның қада шөптесіп, бір сақысқа келгенер. Бірай қорадығыларыны бозына алған Идінжек ізі. Аның оқ тоқсылары сілігдеп салғанлар бұа шықты. Кейбір хостыра ербіннің, айрынның ибіргенлер Хумартқы тасты. Іжедің ер, сөбірдің ер, көп шылық сөздер шоқталғанар. Бек хонық болза, шетер балалар өскірерлер, шоның саны өздер. Статистика, асықстағы зақсты, я өкімез хомы. Көп пыстың, қади орыстың разлотыры бұқшайдар. И ходи пыстың ценность неме, семьи, неме, яшілтсе. Ан үшін дықсақ келген нөймінті идеге керек. Мұндық шоп шон кюрген аны, и ходи пропаганда хостыра, я нөмірті ид бола керек. Жының қыныстарыны Хумартқы тасты аз ұсқынды, көп кізі қақып тұрыпсқан. Отырша, шет ерепші, оларының ортасында олығыз. Бұна Хумартқы тас, амды асқы сайманың көрімін жазер. Мұнда шет сөбірілер, қонықтарын бектерілер, пастағы замокты, темір тасқа земенің Шылтыңмашев үлділер. Қады бірге апар жатқан тоғыз түзімлік болзын деп шөпті салдылар ұстық жылар.